Danki Juni y danki tambe pa e presencia di miembronan di prensa. Ta asina kinan cu berdad presupuesto di pais Aruba manera nos a indica ya caba di aña pasa ta core cu un retraso y mi ta kere nos tur sa e situacion cu tabata tin aña pasa sigur na momento cu e crisis ta bini pero den dje tambe caminda cu nos tabata tin e negociacionnan cu Hulanda y despues tambe pa por caba di fiha kico ta bira e agenda pa e landspakket. Ta un grupo di persona aki na Aruba, ta e mesun grupo di persona ta esunnan encarga pa por haci tur e trabounan akinan y mas cu claro esaki ta trece orenan un retraso cune pa locual ta bira presupuesto 2021. Si ta asina akinan cu e presupuesto awor akinan ta den su caminda legislativo, Esei kier men ku ya kaba el a pasa bai CFT pa nan por duna un promer bista ariba dje. Gobièrnu a haña rekomendashonnan kinan, 13 rekomendashon nan tabata ta, a hasi kambio den e presupuesto riba sinku di e rekomendashonnan akinan a hasi un kambio i a manda esaki konforme lei pa lokual ta Raad van Advies. Kende e ora einan ta bai tuma su tempo n'e momentonan aki pa por duna su conseho na gobierno. Una bes cu gobierno haya e conseho aki di Raad van Advies, ta haci e ora einan cambionan si ta necesario y ta presenta e ora e presupuesto pa su debate y su aprobacion na Parlamento di Aruba. Nos tin premira cu esaki lo pasa e ora einan na fin di februari, comienso di maart. Parlamento por tin e orenan tur locual ta trata e presupuesto y e consehonan tambe di CFT y hunto cu esaki e conseho tambe di Raad van Advies. Mester bisa cu manera indica y kisas ta ta bon aki rato mi ta pasa mi ta duna un contour, es decir, ta duna un bista riba kico por spera den e presupuesto di pais Aruba. Ya caba ta asina kinan cu, por ehempel, e conseho di CAFT a duna 13 conseho, manera mi a bisa, cinco di nan a bira base pa gobierno haci algun cambio, y den nan tin consehonan cu, por ehempel, gobierno di Aruba no ta sigui. Un di nan ta, por ehempel, nan CAFT ta pidi pa promer cu dia 1 di februari Presentá e documento na of e presupuesto na Parlamento di Aruba. Esaki ta un deadline cu eigenlijk e ta irrealistico, pa motibo ta cu na fin di aña, ora cu e presupuesto tabata cla, nos a mandele pa CFT, e organo aki ta tuma dos siman pa e por haci, manera ta bisa duna su conseho, el a duna su conseho, nos a ricibi esaki tambe y ta asina kinanan. Ku dia 18 di yanüari nos a risibí e e konseho aki i dia 2 di febrüari gobièrnu a reakshoná tambe ariba e konseho aki di CFT, a hasi e kambionan nesesario i a manda esaki pa Raad van Advies. Den momentonan ei ora einan Raad van Advies ta haya kuater siman pa asina e ora einan e por hasi su trabou di brinda nos un konseho. Dus nos ta sperando un rato ariba lokual ta bira e ora einanan Raad van Advies. Importante pa menshoná tambe ta un di e puntonan ku CFT trese dilanti tabata ke ta haya falta den e presupuesto pa nos duna un bista di e landspakket ku nos a sera ku Hulanda, dus e akuerdo ku Hulanda i kiko esaki ta bai signifiká den presupuesto di pais Aruba, ta bon pa trese dilanti ku e agenda pa e promé kuartal, pa lokual ta trata e trabounan di e landspakket, awor aki nan resientemente a bira konosí. Dus dia 1 di febrüari esaki a keda kla, dia 3 di febrüari nos a bai Parlamento pa splika Parlamento Pueblo di Aruba kiko esaki ta enserá i p'esei esaki ora e kambio akinan i otro kambionan ku den transkurso di tempu ta bai ta Nesesario lo bini sea via un nota di cambio ora di trata e presupuesto di pais Aruba of via di un cambio di presupuesto mes cu lo sigui despues. Pues esey ta en corto unda e presupuesto di pais Aruba ta. E hecho tambe cu nos a reacciona ariba e puntonan caba desdi CFT dia 2 di februari, pero awor aki nan ta sigui un proceso Kaminda ku mester brinda espasio pa Raad van Advies por hasi su trabou tambe di brinda su konseho pa ayorenan gobièrnu haya hasi e eventual kambionan i manda esaki pa pa lokual ta bira. Parlamento di Aruba. Mi kier a pasa un rato pa mi por mustra e ilustracion di kico lo significa of kico e presupuesto di pais Aruba con esaki ta mustra. Si nos por pasa un rato pa e informacion akinan di e presentacion. Ok, mi ta wak e tey caba. Ok, pa locual ta bira e orenanan entrada di pais Aruba, esaki ta premira ariba 1038 miyon y e gastonan ta premira ariba 1916 miyon. Den esaki nos a haci tambe cu bo por wak, por ehempel, gastonan di personal ta 431 miyon, e servicio y producto ta na 204 miyon, e gastonan di interes ta 258 miyon, subsidio ta na 182 miyon, directo, perdon, impuesto directo ta na 4.404 miyon, impuesto indirecto na 430 miyon, inversion ta na 16 miyon y na fiansa di estudio tambe tin 26 miyon. Pa locual ta necesidad financiero pa e aña akinan, e ta bay core den 1138 miyon florin y e deficit financiero pa e aña aki ta 878 miyon, cual ta un deficit di 21% di nos GDP. Pues esakinan, te cu awor akinan, mi ta bisa te cu awor akinan pakico, pasobra Raad van Advies tin cu haya espacio awor aki pa duna su comentario ariba e cifranan akinan, pues e cifranan aki ainda por cambia prome cu nan yega Parlamento di Aruba y mas cu claro Parlamento di Aruba tin e prerogativo tambe di trece amienda di haci cierto cambionan tambe y por tin nota di cambionan tambe pa por haci cierto ahustenan. Dus den manera ta bisa preliminariamente esaki ta e cifranan pa cu presupuesto 2021. Importante tambe el cual nos a ilustra tambe apart ta locual ta bira e sosten cu gobierno lo brinda tambe den e aña coriente pa por mantene e sistema social, dus e sistema di AZV y e sistema di SVB cu sigur bou di un pandemia ta bou di cierto presion, pero banda di dje tambe e gastonan pa por sostene economia di pais Aruba. Nos a ilustra esaki apart pa asina e ora nan por tin un bista cu por ehempel gastonan cu ta poni ta inclui den e presupuesto pa sosten social ta 96 miyon florin y nos ta papiando akinan di 12 miyon cu tin cu bay pa Banco di Seguro Social, SVB, y 84 miyon cu tin cu bay pa Aseguro Medico General, AZV. Pues esakinan ta gastonan cu gobierno ta haci pa por mantene den e pandemia aki e seguridad social y banda di esaki tin tambe e gastonan di sosten na economia, mescos cu den 2020, den aña 2021 tambe lo conta cu e yudansa di fase pa esnan cu a perde trabou, dus tin 42 miyon ta por wordo poni disponibel. Tin tambe pa locual ta negoshinan chikito y mediano e 4000 pa kwartal, locual cu kiriba ta ilustra como gastonan di MKB, tin 40 miyon disponibel. Y tambe tin pa locual ta e subsidio di salario, caminda cu tin 280 miyon florin cu ta wordo presupuesta. Mi tin cu bisa, atrobe esakinan ta cifranan preliminar, e yudansanan ta sigui, si ta asina kinan cu tin cierto cambionan cu lo toca, locual ta bira e parti di fase, e parti di subsidio di salario, y esey ta e parti caminda cu gobierno ta trahando, ariba locual nan ta yama na Hulandes un werkloosheid uitkering, pues pa esnan cu ta perde trabou, dus e ta bira ban bisa un fase, dus ta un suma mas halto cu esun di fase, pero tambe e ta bira un sistema caminda cu e hende ta haya e fondonan akinan, pero por ehempel mester por tin un e ta haya un obligacion tambe pa por busca trabou. Pa por busca trabou of den e tin cu haci trabou, manera ta bisa, pa na beneficio di comunidad, pero e ta haya si Un entrada pa asina e por, manera ta bisa, e por sostene su mes y su famia. Esaki ta algo cu gobierno ta trahando riba dje, ta algo tambe cu nos a papia cu Hulanda y dus cu awor akinan nos ta keda bay den negociacion ariba e esaki, pero awor akinan den presupuesto di akinan e ta wordo menciona, pero ainda no tin un suma aloca. E suma si ta asina kinan ku ta sumanan ku lo ta pasobra dor ku un hende asina ku ta bai e refase ta stop di eksistí e ta bai over den lokual ta bira e werkloosheidsuitkering akinan. Dus esaki ta lokual nos ta trahando riba dje i mas ku klaro na momento ku hende pèrdè trabou e ora nan mester Tene na kuenta ku e supsidio di salario e orenan ta bira ménos. Ke men sumanan ku ta poní pa supsidio di salario ta pasa e orenan pa bai den e sumanan ku pa duna e uitkering. Pero asina ku nos tin mas informashon konkreto, so awe mainta mes nos tabata tin reunion ariba e tópiko akinan pa asina por fiha kiko ta bai ta tur e reglanan di esaki, instansia tambe ku ta bai keda enkargá pa por hasi e trabou akinan. Pero di tur manera, den locual ta pa e parti di e gastonan di sosten di economia, e 362 miyon florin aki ta wordo tuma pa por haya brinda e sosten necesario akinan. Pues esaki ta locual ta presupuesto 2021. Na momento cu nos haya informacion of perdon e E Conseho di Raad van Advies, e ora nan nos lo presenta e cifranan aki cu ta wordo presenta na Parlamento pa su debate y nos lo bay e ora enanan den locual ta bira e consehonan cu a wordo duna door di CAFT e y kico ta locual cu Gobierno a cambia den presupuesto pa cu esaki. Dus esaki ta locual ta trata presupuesto 2021. E otro topico cu awe mainta mi tabata kier a brinda informacion ariba dje ta cu mi kier a duna un update pa locual ta e landspakket, pa locual ta trata e temanan di finansa y e temanan di economia. Nos tur sa e landspakket ta tin mas topico den dje, Pero awe mi ta duna un update di locual ta trata e accionnan cu ta tumando lugar pa locual ta e parti di finansa y pa locual ta e parti di economia. Akinan sigur y manera conoci pa nos por haya e yudansa di Hulanda nos tin Aruba tin cu cumpli cu algun di e condicionnan cu ta poni den e landspakket cu a keda acorda dia 13 di november cu Hulanda. Dia 1 di febrüari nos a keda kla cu un agenda pa e prome kwartal, dus tur e trabounan cu tin cu bay tuma lugar. Y awor ekinan mi por informa cu pa locual ta finansa y economia tin shete accion cu ta tumando lugar cu tin un deadline di 1 di maart. Anto esakinan ta puntonan cu ta toca maneho financiero, e parti di impuesto, e sector financiero y reforma economico. Mi ta bay pasa un rato den cada un di nan pa asina e ora nan por tin un bista. Dus awor aki nan ilustra tin locual cu ta e pakete, dus e landspakket, tin diferente tema. Di e temanan akinan, esunnan ku ami ta keda e ora nan enkargá kuné, ta e parti dus di maneho finansiero, e parti A, e parti di impuesto, dus ku ta kai e parti C, i tambe e sektor finansiero, esei tambe mi tin bou di mi enkargo, ku ta e punto dus den e parti D, i tambe tin e reforma ekonómiko ku ta kai e parti dus di E. E ta asina ku pa awor akinan pa lokual ta trata e maneho finansiero mi tin ku bisa ku tin trabou ta tumando lugar pa lokual ta trata pa fortalesé e kontrol finansiero na nos pais dor di e kolegionan halto di estado. Na e momentonan aki Departamento di Finansa sta trahando un lista di tur e leinan ku ta nesesario pa renforsá e kontrol finansiero aki i ku tin prioridat pa keda wòrdu introdusí. Dus esei ta un di e akshonnan ku ta tumando lugar. Banda di esaki, Departamento di Finansas tambe ta trahando riba un gap analyse. Esaki ta un análisis pa saka afó kiko tin ku wòrdu mehorá, dus den e proseso di kontrol di e kontrol finansiero, ku e proseso aktual, kiko tin ku wòrdu drechá pa asina e ora einan e kontrol aki por ta mas optimal. Anto den locual ta e landspakket, esun cu kier sigui esaki, bo por haya e puntonan aki den e A1.1 y A1.2. Dus eyden bo por haya e dos accionnan aki cu ta tumando lugar. Pa locual ta trata impuesto, eynan Departamento di Impuesto ta trahando pa presenta un plan pa por investiga cual sistema di impuesto indirecto lo surti Aruba. Dus esaki, manera tawata tin e discusion over di sta bira ABB, BTW cu tur eseynan, no ta cuenta cu te aña aki ta bay introduci un belasting nobo, dus cu ta reemplasa BBO, no. Awor akinan, y sigur pa e kwartaal akinan, prome cu 1 di maart, DIMP ta presenta e ora enanan un plan. Un plan kico ta e opcionnan cu tin pa e ora enanan por bay sinta, manera ta bisa mester caba investiga cual opcion ta bay surti Aruba. Dus esey ta locual na e momentonan aki ta tuma lugar y 1 di maart e ora enan ta su deadline pa nos por tin e informacion akinan. Banda di esaki, DIMP ta trahando tambe un plan con pa mehora nan mes un funcion, dus e organisacion, pa asina por yega na un cobransa mas optimal di locual ta impuesto. Y tambe ta importante cu pa menciona cu riba nivel di ambtenaar, dus riba nivel ambtelijk anto, DIMP a yega na un entendimento cu e otro partnersnan den Reino, pa asina Aruba denter di poco por cera un acuerdo di impuesto hunto cu Hulanda, Corsou y Sint Maarten, pa asina por evita evasion di locual ta impuesto den Reino. Esakinan den e landspakket ta puntonan C1.1, C3, C4 y C5. Dus esunnan cu bo por busca bia. Mi no a ilustra esaki completo pasobra dor cu e ta hopi chikito skibi, ke men no lo por lese, pero e landspakket tey caba den circulacion, dus bo por buskele na e cifranan aki, ora bo ta mira tambe accion. Pa locual ta e parti di e sector financiero, e debi cu e integridad di Aruba su sistema financiero e aña aki ta wordo evalua pa e Caribbean Financial Action Task Force, CFATF. E ora eynan Departamento di Legislacion ta trahando ariba pa presenta nos un agenda di tur locual ta e proceduranan, dus un agenda detaya di e proceduranan aki y tambe e leynan cu tin cu keda cla pa e evaluacion aki cu ta tuma lugar na september di e aña akinan. Dus esaki e oranan ta locual cu nan ta trahando y ta punto D 4.1. Dus esey ta trata pa locual ta e parti di sector, perdon, sector financiero. Y banda di esaki oranan tin tambe locual ta e parti cu ta cay bou di e reforma financiero. Eynan mester bisa cu na e momentonan aki Aruba ta trahando riba locual ta bira e yudansa humanitario. Te cu awor akinan y te cu dia 1 di juli 2021, Hulanda tawata manda placa via Rode Kruis pa asina por yuda cu e, ban bisa, yudansa humanitario, es e voedselpakket, e paketenan di cuminda. Pero desde 1 di juli e aña aki Hulanda no ta bay haci esaki mas. E ora esaki ta significa cu gobierno di Aruba mes mester bay organisa e dunamento di cuminda akinan y tambe gobierno di Aruba mes tin cu bay paga pa e dunamento di cuminda akinan. Anto esaki ta un trabou cu den momento aki Bureau Rampenbestrijding hunto cu Departamento di Asunto Social ta trahando un plan con pa atende cu e necesidad aki. Esaki ta punto E 4.1 di e landspakket y manera mi a indica, dor cu e agenda di landspakket, e decisionnan aki tambe, ban bisa di Hulanda cu e no ta manda placa mas, no ta hinca den e presupuesto di pais Aruba, esakinan lo bira cambionan cu tin cu bay wordo presenta riba locual cu ta awor akinan. Pues den e cifranan aki no tin e sumanan ainda envolvi di cuanto e voedselpakket aki ta bay sali pa Aruba, dus e organisacion cu tur esakinan. Dus ta informacionnan cu lo bini y cu awor akinan ta trahando riba dje y pa 1 di maart mester tin e orenanan e claridad. Esaki ta locual ta pasando awor, dus esaki ta e shete accionnan cu ta tumando lugar. pa e landspakket, pa cumpli cu e landspakket ariba e tereno financiero y economico. Locual nos ta bay haci ta cu sigur for di mi ministerio mi lo purba te caminda cu por pa bini y duna informacion asina cu tin un deadline cu ta, manera ta bisa, a base di e agenda, a base di e deadline cu nos tin, brinda informacion kico ta e accionnan cu ta tumando lugar. Dus kico por spera of kico ta locual cu ta pasando pa asina duna un claridad pa pueblo tambe por sa kico ta e trabounan cu ta tumando lugar pa cu e landspakket akinan y kico ta significa pa nan. Pa awor akinan, manera boso tur por wak, ta plannan cu tin cu wordo traha. No ta decisionnan cu ta wordo tuma, pero plannan cu tin cu wordo traha. Nos lo bini bek pasobra cu e otro deadline, e proximo deadline cu tin awor akinan, ta pa locual ta bira e parti dus di Finansa y Economia. Den e prome kwartaal aki ta 5 di maart y nan ta un deadline pa por trece e plan con pa reduci red tape na nos pais. 6 di maart DIMP mester presenta un plan tambe con ta haci posibel pa Oficina di Impuesto, e notarionan, SVB y tambe Fondo di Pensioen por haya informacion bancario. Y despues di esaki, tambe 5 di april, mester presenta un plan pa scrutina subsidio cu ta wordo duna door di gobierno y tambe pa presenta un plan con gobierno tambe haci e parti dus di pa presenta un plan anto dus con pa haci e compra di servicio y producto cu gobierno ta haci con pa haci esaki di un manera mas eficiente y eficaz. Na pa locual ta trata e kwartaal aki, na fin di kwartaal aki, ultimo punto cu tin ta cu na april of mei nos ta haya e rapport di IMF su quick scan di e sector financiero y tambe e control ariba e sector financiero. E quick scan aki ta wordo haci na momentonan akinan caminda IMF ta haci su Article 4 mission, nan ta hiba e quick scan aki tambe hunto. Dus na momentonan aki Aruba ta wordo evalua door di IMF y ta haci quick scan aki tambe, cu ta un di puntonan pa por cumpli cu e landspakket, pero cu tin un deadline cu ta nan den kwartaal aki, pero na fin di kwartaal. Dus nos lo bini back, manera m'a informa, pa asina ora nan indica kico a bira e resultado dus di e otro trabou cu tin cu tuma lugar y esaki a base dus di e deadline cu tin. Pues esaki ta e update cu mi kier a duna boso, pa locual ta e landspakket e accion cu ta tumando lugar riba e tereno di finanzas y economia, pa asina nan pueblo por tin un bista di e trabou cu ta tumando lugar y kico ta e efecto pa pueblo di e trabou akinan. Te cu awor akinan, manera m'a indica, pa finanza y economia, ta e plan cu tin cu wordo entrega, prome cu 1 di maart, esey ta e prome deadline cu nos tin pa por cumpli cu e accion akinan cu ta necesario.